гьадислерде эсгериле. Женнетни агьлулары женнетге гирген заманда, онда оьзлени дюньядагъы яхшылыкъларда бирче ортакъчылыкъ этеген къурдашларын тапмагъан заманда, олар Аллагьу Таалагъа сорар, айтар: «Есибиз Аллагь, бизин дюньяда бизин булан бирче намаз къылагъан, ораза тутагъан къардашларыбыз бар эди. Оланы гьали гёрмедик». Аллагьу Таала айтар: «Сиз барыгъыз жагьаннамгъа, ондан чыгъарыгъыз мискъалла зарла иманы бар адамны», — деп. Гьасанул Басри айта, рагьимагьуллагь: «استكثروا من الأصدقاء المؤمنين». Муъмин къардашланы кёп этигиз. Оланы къыямат гюн шафаатлыгъы болажакъ. Гертиден де, герти къурдаш сени булан женнетге гелеген. Ибнул Жавзи, рагьимагьуллагь, шу гьадисни эсгерген сонг айтгъан: «Сиз мени женнетде тапмасагъыз, сизин арагъызда, сиз мени ахтарыгъыз ва айтма да айтыгъыз: „Есим Аллагь, сени къулунг палан-палан бизин эс тапдыра эди, сени ёлунга сала эди“, — деп йылады», — деп айта. Сонг Аллагь рагьмат этгир. Шолай мен де сизден тилеймен, сизин зайып къардашыгъыз, мени де унутмассыз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.